Merhaba, geçen videomda öksürüğü anında kesen mucizevi bir kürden bahsetmiştim. Zencefil ve karabiber yiyemeyen çocuklar için alternatif olarak bu videoyu hazırladım. Bu da etkili bir başka formül. Denemenizi tavsiye ederim. Öksürük kesen ve bağışıklık güçlendiren bir formüldür. Bunun için ihtiyacınız olan ise sadece pekmez ve limondur. Pekmezin türü fark etmez. Üzüm, elma, keçi boynuzu, dut pekmezi hiç fark etmez. Bu elimde dut pekmezi var. Bir yemek kaşığı dut pekmezinin içerisine limon sıkacağım şimdi. Bunun bir oranı yok. Bu ikisini karıştırıyoruz sadece. Ve sabahları aç karnına bir kaşık yiyoruz. Şöyle göz kararı limon sıkıp pekmezi karıştırıyoruz. Buna tereyağı ekleyenler de var ama çocuklar tereyağını pek beğenmiyor. Ama limon ve pekmez de etkili bir ikili karışım olacaktır. Limonu biraz daha fazla tutabilirsiniz. Limonu artırdıkça ekşilik oranı da artacaktır. Bunun üzerine isterseniz karabiber ya da zencefil de ekleyebilirsiniz. Ama ben sadece bu ikiliyi, asıl etkili olan bu ikili olduğu için bunu tanıtmak istedim. Şimdi sabah, öğle, akşam öksürük şurubu niyetine tüketebilirsiniz bunu. Öksürük şurubuna ek olarak doğal bağışıklık güçlendirici olarak da kullanabilirsiniz. Hem size hem de çocuklarınıza güvenli ve doğal bir gıda olacaktır. Şimdi bildiğiniz gibi öksürük şurubu sürekli tüketilmiyor. Bir hafta şurup içiyoruz. Şişe bitiyor ama öksürük geçmiyor. Çünkü bir salgın var. İkinci şişeye de geçemeyiz. Hem kalp ağrıtır hem alerjiyi artırır. Öksürüğü daha çok şiddetlendirir. Mecburen mola vermemiz gerekiyor. Hem biz kullanacaksak hem de çocuklarımız kullanacaksa. Öksürük şurubundan sonra hemen bir mola vermemiz gerekiyor. İşte o molalarda öksürük de devam ederken bu bitkisel kendiniz hazırladığınız ürünler kurtarıcı ürünler oluyor. Videonun sonuna öksürüğü anında kesen mucizevi macunu da ekleyeceğim. O da önceki videomuzdu. Hem bunu hem de o videoyu uygularsanız bu yoğun salgın döneminde herkes kendi ailesini koruma altına almış olacaktır. Gündelik tükettiğimiz şeyleri doğru bileşenlerle destekleyerek yaşam kalitemizi artırabiliriz. İyi seyirler diliyorum sizlere. Herkese şifa olması niyetiyle. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben burada ilaç tanıtmaya ve bitkisel kür tarifleri vermeye devam edeceğim. Hoşça kalın.